J'ai vu le diable dans les yeux de ma sœur le jour où elle a osé fouler de blanc le sol sacré de mon mariage, transformant ma cathédrale en arène de vengeance. Ce n'était pas une erreur de goût, non, c'était une déclaration de guerre, un coup de poignard habillé de soie, et j'ai applaudi en silence pendant que les invités étouffaient leurs murmures. Le plus beau? J'avais ourdi ce piège moi-même, et le flash du photographe mon allié secret a immortalisé sa chute, preuve que la trahison se paie toujours au prix fort. Paris, cette ville qui suinte l'élégance et la pourriture sous les mêmes pavés, m'a vu naître entre les murs haussmanniens du 16e arrondissement. J'étais l'aînée, Élise, celle qui devait tracer le chemin impeccable pour sa cadette, Camille. Notre mère, une galeriste aux nerfs d'acier et aux lèvres perpétuellement ourlées d'un sourire carnassier, nous élevait dans l'ombre des tableaux de Monet et des ragots des salons. Père, lui, était un fantôme ou un banquier parti trop tôt pour un infarctus, laissant derrière lui un testament qui nous liait comme des chaînes invisibles, la maison familiale pour moi, la liberté pour elle. Ou du moins, c'est ce que je croyais. Dès l'enfance, Camille était une ombre vorace. Elle me volait non pas des jouets, mais des regards. À 5 ans, elle pleurait pour que maman l'habille comme moi, à 10, elle copiait mes devoirs avec une précision chirurgicale, ajoutant juste assez de fautes pour passer pour la maladroite attachante. J'étais la fille parfaite, notes impeccables au lycée Henri IV, puis Sciences Po, un stage chez LVMH qui m'ouvrait les portes des défilés. Elle, la rebelle, piercing discret, nuit blanche dans les clubs du Marais, un diplôme en arts plastiques qu'elle brandissait comme un trophée terni. Mais sous cette façade, je sentais son venin. Élise est si sérieuse, disait-elle en riant, ses yeux verts plantés dans les miens comme des aiguilles. Sérieuse? J'étais une forteresse, elle, un termite. Le premier craquement vint à 25 ans, lors d'un dîner familial chez tante Marguerite, dans sa villa de Neuilly. J'avais ramené Antoine, mon amour de fac grand, brun, avec ce sourire qui faisait fondre les cœurs parisiens comme du camembert au soleil. Il était architecte, travaillant sur la rénovation du Louvre, et quand il parlait de lignes épurées et de lumière filtrée, je me sentais vivante, ancrée. Camille arriva en retard, comme toujours, moulée dans une robe rouge qui hurlait de « Regardez-moi ». Elle s'assit en face de lui, croisa les jambes avec une lenteur calculée, et lâcha « Antoine, Élise t'a raconté comment elle a triché à son oral de philo ?» Elle a mémorisé les réponses de papa. Mensonge pur, mais Antoine rit, mal à l'aise, et je vis l'étincelle, elle l'avait allumée. Les semaines suivantes furent un lent empoisonnement. Camille tombait sur nous au café de Flore, où elle commandait un café serré et posait des questions sur ses problèmes d'amour pour le faire parler d'elle. Je suis si seul, Élise a tout, la carrière, l'homme parfait. Antoine, ce crétin bienveillant, mordait à l'hameçon. Il rentrait plus tard, excusant ses absences par des rendez-vous imprévus. Je fouillais son téléphone une nuit, après un verre de trop de chardonnay et là, les messages, Camille est fascinante, elle voit le monde autrement. Fascinante? Elle le manipulait comme une marionnette, lui envoyant des photos d'elle en pleurs, seule dans mon atelier. Je confrontai Antoine un soir d'automne pluvieux, sous les platanes jaunissants de la Seine. C'est rien, Élise, juste de l'amitié. Elle a besoin de soutien. Soutien? J'éclatai, elle te bouffe, Antoine. Regarde-la, elle n'a rien, et elle veut tout prendre. Il me quitta 2 mois plus tard, dans notre appartement du 7e, avec une valise et un « je t'aime encore », mais pas comme avant. La porte claqua, et avec elle, mon cœur se fissura. Mais le vrai poignard fut la nouvelle, Camille et lui, ensemble, postant des selfies depuis Deauville, elle en fourrure blanche, lui la tenant par la taille. Blanc. Ce mot me hanta dès lors, symbole de pureté qu'elle souillait déjà. Je ne pleurais pas. Pas devant maman, qui haussa les épaules, les hommes sont volages, ma chérie. Trouve-toi un meilleur. Pas devant mes amis, qui compatirent autour d'un thé chez la Durée. Non, je construisis. Je gravis les échelons chez LVMH, devins acheteuse senior pour les collections haute couture. Je voyageais, Milan, New York, Tokyo, collectionnant des cicatrices invisibles sous des tailleurs impeccables. Et un soir, lors d'un gala au Palais Garnier, je rencontrai Julien. Avocat fiscaliste, veuf précoce, avec des yeux bleus qui voyaient au-delà des masques. Il dansa avec moi une valse hésitante, murmura « Vous dansez comme si vous portiez le poids du monde. » Je ris, et si je l'emportais? Julien fut ma renaissance. Nous nous mariâmes civilement d'abord, dans la simplicité d'une mairie du 8e, puis planifiâmes le grand jour, une cathédrale Notre-Dame restaurée, post-incendie, symbole de résurrection.
Invités triés sur le volet, collègues, famille élargie, et bien sûr, Camille. Je l'invitais par pitié, ou du moins, c'est ce que je me disais. Viens, petite sœur, pour une fois, sois heureuse pour moi. Sa réponse, un texto laconique, avec plaisir. Je porterai du blanc pour l'occasion. Blanc. Le mot me gifla. Était-ce une blague? Non, avec elle, rien ne l'était. Les préparatifs devinrent une obsession. Robe en dentelle Chanel, voile cascadant comme une cascade de Seine. Fleurs, lys blanc, ironie du sort. Et le photographe, un jeune prodige, Lucas, recommandé par une collègue. Lors de notre premier rendez-vous café, dans un bistrot de Saint-Germain, je lui glissai l'enveloppe. Si ma sœur porte du blanc, capturez chaque détail. Pas de flash discret, un vrai scandale en images. Il haussa un sourcil, c'est de la vengeance, ça? Je souris, froidement, c'est de la justice. Il empocha l'argent, hocha la tête. Le piège était tendu. Les nuits avant le mariage, je ne dormais pas allongé dans les draps de soie de notre suite à l'hôtel de Crillon, Julien ronflant doucement à mes côtés, je revivais les scènes, Antoine riant à ses blagues, maman favorisant ses caprices, le monde pliant devant son charme toxique. Camille n'était pas mauvaise par accident, elle était un vide qui aspirait tout. Psychologue m'aurait dit jalousie fraternelle, syndrome de l'enfant postérieur. Moi, je disais, survie. Car si elle me prenait tout, je lui prendrais sa façade. Le jour J approchait, et Paris bruissait d'un automne doux, feuilles rousses sous un ciel clair. La cathédrale nous attendait, ses vitraux prêts à refléter non pas une union, mais une exécution. Le matin du mariage, Paris s'éveilla dans une lumière laiteuse, comme si la ville elle-même conspirait à l'innocence. Je me levai à l'aube, le cœur battant d'un mélange de joie et d'acier trempé. Julien, déjà parti pour sa préparation chez un ami du 6e, m'avait laissé une note, aujourd'hui, tu deviens mienne pour toujours. Je t'aime, Élise. Je la froissai doucement, la glissai dans mon décolleté, talisman contre le poison imminent. Ma mère arriva tôt, drapée dans un tailleur bleu nuit, ses perles familiales au cou. Tu es radieuse, ma fille. Oublie le passé. Oublier? Facile à dire pour elle, qui avait toujours vu en Camille la sauvageonne charmante. Les coiffeuses et maquilleuses envahirent la suite, pinceau dansant sur ma peau, épingle fixant ma chevelure en un chignon sophistiqué. Je choisis un rouge à lèvres carmin, couleur sang non pas pour la passion, mais pour le rappel, la trahison saigne. Dans le miroir, je me vis, 32 ans, des lignes fines autour des yeux témoignant des nuits sans sommeil, mais un port altier, hérité de nos ancêtres normands. Parfaite, murmura la styliste. Parfaite pour la chute d'une reine. L'église Saint-Sulpice, avec ses tours massives et son orgue grondant, devint le théâtre. J'arrivai en limousine, voile flottant comme un drapeau de trêve. Les invités aux 200 âmes triées, des notaires bedonnant aux mannequins émaciés se massèrent sur les marches, murmures excités. Julien m'attendait à l'hôtel, costume anthracite taillé sur mesure, son sourire effaçant un instant le venin. Nous échangeâmes les vœux dans un silence chargé, ces mots où je te promets fidélité, Élise, dans les tempêtes comme dans le calme résonnant comme un serment contre les ombres. Puis, les familles. La mienne d'abord, maman, les oncles, tante père les canotiers. Et Camille. Elle entra la dernière, glissant dans l'allée centrale comme un spectre en soie. La robe, blanche, immaculée, un fourreau vaporeux qui moulait ses courbes avec une audace obscène. Pas de voilette, non juste ses cheveux lâchés, cascadant en boucle au burn, et un bouquet de roses blanches qu'elle serrait comme une arme. Les murmures enflèrent, c'est quoi ça? Une blague? La demoiselle d'honneur en blanc? Un hoquet collectif traversa l'assemblée, comme un vent froid sur la Garonne. Je la vis approcher, son sourire ce sourire de panthère fixé sur moi. Elle s'avança, bras tendus pour la collade rituelle, et murmura à mon oreille, assez bas pour que seul le micro dissimulé de Lucas capte, « Félicitations, grande sœur. Tu mérites ça. Après tout ce que tu m'as pris. » Pris. Le rire me monta à la gorge, mais je le ravalai, serrai ses épaules avec une tendresse feinte. Merci, Camille. Tu es éblouissante. Les invités fixaient, certains choqués, d'autres amusés cette Parisienne excentrique, sans doute. Mais je vis les regards, tante Marguerite plissant les yeux, une collègue de Julien chuchotant au scandaleux. La messe commença, orgue tonnant Bach, encens flottant en volutes opaques.
Assise au premier rang, Camille irradiait, sa robe captant la lumière des vitraux, projetant des éclats colorés sur le sol comme du sang dilué. Julien, à mes côtés, fronça les sourcils, c'est inhabituel. Je posai ma main sur la sienne, laisse. C'est sa façon de dire adieu au passé. Intérieurement, je jubilais. Chaque flash discret de Lucas au planqué derrière un pilier, objectif braqué au gravé l'humiliation. Il avait promis, des angles parfaits, des expressions figées. Ce sera viral, si vous voulez. À la sortie, sous le porche gothique, les félicitations pleuvaient. Mais les yeux glissaient vers elle. Camille, ma chère, c'est audacieux, lança un cousin, mi-admiratif, mi-gêné. Elle rit, un tintement de cristal fêlé, pourquoi pas? Élise n'est pas superstitieuse, n'est-ce pas? Je hochai la tête, lèvres pincées en un sourire de marbre. Maman, pâle, me tira à l'écart, qu'est-ce qui lui prend? C'est une insulte. Je feignis la surprise, peut-être un oubli. Ne gâchons pas la journée. Mais mon pouls cognait, phase 1 du piège, enclenché. Le vin d'honneur dans les jardins de l'hôtel particulier voisin, un hôtel du 7e loué pour l'occasion, transforma le murmure en bourdonnement. Serveur en queue de pie offrait champagne rosé et huîtres de Cancale. Je circulais, robe traînant comme une queue royale, acceptant les toasts. Julien, détendu, discutait impôts avec des clients. Camille, elle, trônait au bar, robe blanche éclipsant les serveuses. Elle attira les hommes, un galeriste quinquagénaire la complimenta sur son haut courage stylé, une amie de fac me glissa, ta sœur vole la vedette. Intentionnel? Je m'approchai, verre en main, et trinquis avec elle. À nous, les sœurs indestructibles. Ses yeux s'étrécirent, indestructibles? Tu sais, Élise, Antoine regrettait parfois. Mais Julien? Il a l'air solide. Le nom d'Antoine lâché comme un crachat me brûla. Je souris plus large, Antoine était une erreur. Comme ta robe, peut-être? Elle blêmit imperceptiblement, mais riposta, erreur? Demande-lui qui l'a quitté en premier. Le mensonge, encore. Mais Lucas, objectif en embuscade depuis les buissons, captura le duel de regards, deux sœurs, l'une en blanc triomphant, l'autre en ivoire vengeur. La nuit tombait, Paris s'allumant en guirlandes électriques. Le dîner approchait, et avec lui, l'acte 2. J'avais briefé le maître de cérémonie, un toast spécial pour les liens familiaux. Camille ne se doutait de rien. Elle sirotait son kir royal, riant trop fort, attirant les ragots comme un aimant. Une invitée, une journaliste de mode, posta déjà sur Instagram, scandale nuptial à S. Sulpice, sœur en blanc outrepasse les codes. Mariage parisien. Les likes grimpaient. Mon téléphone vibra, message de Lucas. Photo prête. Elle est cuite. Je rangeai l'appareil, le cœur gonflé d'un poison doux. La revanche n'était pas finie, elle commençait à peine. Le banquet s'étira sous les lustres en cristal de l'hôtel, une symphonie de couverts tintants et de rires forcés. Les tables, drapées de lin blanc en corse blanc maudit oployées sous les plats, foie gras truffé, magret de canard au porto, fromages affinés de la fromagerie 4 hommes. Je présidais, Julien à ma droite, maman à ma gauche, Camille en face, comme une statue vivante de provocation. Les invités, ces Parisiens friands de drames discrets, feignaient l'ignorance, mais leurs yeux glissaient vers sa robe, ce fantôme immaculé au milieu des couleurs vives. Le maître de cérémonie, un ancien acteur au timbre velouté, lança les toasts. D'abord les banalités, santé des mariés, vœux de bonheur. Puis, mon signal. Il se tourna vers Camille, et un mot pour la sœur de la mariée, qui illumine cette soirée d'une élégance inattendue. Rire poli, mais tendu. Elle se leva, vers levé, robe cascadant comme une vague laiteuse. À Élise et Julien, que votre union soit aussi pure que. Disons, un nouveau départ. Ces mots planaient, ambigus, et elle me fixa, défiant. Les applaudissements clairsemés masquèrent les chuchotements, elle est folle, c'est de la jalousie pure. Je me levai à mon tour, cœur battant comme un tambour de guerre. Merci, Camille. Ta présence et ton choix vestimentaire nous rappellent que la famille est forgée dans le feu des épreuves. Je marquai une pause, balayant l'assemblée. Souviens-toi, chère sœur, comment tu as porté le blanc à ton propre engagement avec Antoine. Oh, pardon, je divague. Le nom lâché, comme une grenade. Un silence de plomb tomba. Camille pâlit,
ses lèvres se pinçant en une ligne fine. Antoine? C'est de l'histoire ancienne, Élise. Mais sa voix trembla, trahissant le gouffre. Les invités saisirent, regards croisés, murmures en flanc. Tante Marguerite, attends, Antoine, c'était son ex. Une collègue, et elle en blanc? C'est une revanche. Julien, perplexe, me serra la main sous la table. Je continuai, voix douce comme du miel empoisonné, ancienne, oui. Mais les fantômes reviennent toujours, habillés de soie. Je m'assis, laissant le silence digérer. Camille se rassit, raide, son bouquet de roses blanches écrasé dans son poing. Lucas, planqué derrière le buffet, mitraillait, flashs invisibles capturant sa déconfiture. Le repas reprit, mais l'air était vicié. Plat servi, vin couleur Bordeaux millésimé pour noyer les tensions. Camille tenta de rebondir, charma un voisin de table, un éditeur bedonnant, les robes blanches, c'est intemporel, non? Il rit jaune, pour les mariés seulement, ma chère. Elle rougit, premier craquement. Moi, je dansais avec Julien sur la piste improvisée, valse langoureuse sous les guirlandes. Qu'est-ce qui se passe avec ta sœur, murmura-t-il. Je haussai les épaules, du passé. Laisse-la s'égarer. Mais elle ne s'égara pas seule. Vers minuit, lors du gâteau une pièce montée de choux à la crème, couronnée de fleurs blanches, elle s'effondra. Littéralement. Poivre dans son verre? Non, juste le poids du regard collectif. Elle se leva pour un discours impromptu, Élise, tu as toujours été la favorite. Maman, les hommes. Même Antoine. Sa voix se brisa, larmes coulant sur la soie. Mais aujourd'hui, je voulais juste être vu. L'assemblée, mi-compassion, mi-scepticisme, applaudit mollement. Maman, les yeux humides, la serra dans ses bras, ma petite. Je vis l'ouverture. Glisser à Lucas un signe, maintenant. Il activa le projecteur discret, branché sur son laptop. Sur le mur blanc derrière la piste, les photos surgirent, Camille et Antoine, enlacés sur une plage normande, elle en blanc lors d'une soirée thématique datée de notre rupture. Puis, zoom sur sa robe d'aujourd'hui, superposée, blanc éternel. Cri étouffé. C'est quoi ce cirque? Elle a volé le fiancé. Camille hurla, arrête ça, Élise. C'est faux. Mais les preuves au timestamp, métadonnées en mentaient pas. Julien me tira, assez. C'est cruel. Cruel? Je le fixais, elle l'a été avant. La soirée implosa, invités partant en grappe, ragots filant comme des flèches. Camille s'enfuit aux toilettes, robe tachée de vin rouge au symbole parfait. Maman me gifla, première fois depuis l'enfance, tu as détruit ta sœur pourquoi? De la fierté? Je touchai ma joue, brûlante, pour la vérité, maman. Elle m'a pris Antoine, je lui prends sa réputation. Seul dans la suite nuptiale, Julien endormi, je scrollais les réseaux. Sœur en blanc explosait, article sur Le Monde, tweet moqueur. Lucas envoya les fichiers, votre chef-d'œuvre. Je souris dans le noir. Mais le doute s'insinua, étais-je devenu elle? Un monstre en ivoire? Non. La vengeance est un art français, précis, élégant, impitoyable. Demain, la lune de miel à la Côte d'Azur attendrait. Camille? Elle paierait encore. Les jours suivants furent un tourbillon de cendres dorées. Paris, cette commère éternelle, digérait le scandale comme un croissant trop beurré. Mon téléphone sonna sans relâche, journaliste de Elle cherchant le témoignage de la mariée outragée, amie compatissante murmurant bravo pour la leçon. Julien, lui, bouillonnait en silence lors de notre vol pour Nice. C'était disproportionné, Élise. Ta sœur est brisée. Brisée? Je regardais par le hublot, la Méditerranée scintillant en bas comme un miroir brisé. Elle l'était déjà, Julien. Demande à Antoine. À l'hôtel Negresco, suite face à la baie, nous devions nous aimer, oublier. Mais les nuits étaient hantées. Julien me prenait avec une urgence nouvelle, comme pour exorciser les fantômes, mais ses yeux évitaient les miens. Parle-moi, Élise. Pourquoi cette haine? Je lui racontais tout, l'enfance volée, les regards détournés, le vol d'Antoine ses textos enflammés, ces nuits où elle l'avait séduit dans notre propre appartement, pendant que je travaillais tard. Elle m'a pris mon futur, Julien. Ce mariage? C'était ma revanche.
Il soupira, la revanche ne guérit pas. Elle creuse. Pendant ce temps, Camille pourrissait à Paris. Message de maman, elle ne mange plus. Quitte son atelier. Revient. Je l'ai lu sur la plage de Galets, bikini noir absorbant le soleil impitoyable. Revenir? Pas encore. J'appelais Lucas, les photos ont circulé? Viral. Elle a perdu un contrat avec une galerie. Les gens la traitent de rousseuse au point. Rousseuse voleuse de mari. Justice poétique. Mais un appel d'Antoine, inattendu, fissura mon armure. Élise, c'était il y a des années. Camille était perdue, je l'ai suivie. Ne la détruisez pas pour moi. Sa voix, rauque de regret, raviva la plaie. Trop tard, Antoine. Tu as choisi. De retour à Paris une semaine plus tard, la maison familiale m'attendait comme un tombeau ouvert. Maman m'accueillit, visage ravagé, regarde ce que tu as fait. Camille était là, recroquevillée sur le canapé Voltaire, robe de chambre froissée, yeux gonflés. Élise. Sa voix, un murmure brisé. Pitié? Non, triomphe. Je m'assis en face, croisa les jambes. Pourquoi le blanc, Camille? Pour me narguer, comme avec Antoine? Elle releva la tête, larmes coulant, pour être vue. Toi, toujours au centre. Maman te donnait tout, l'attention, l'argent pour tes études. Moi? Les miettes. Mensonge. J'éclatais, les miettes? Tu as eu la liberté, les voyages, et tu m'as volé mon amour. Elle se leva, tremblante, Antoine m'a choisi. Il disait que tu étais froide, Élise. Une machine LVMH. Froide? Le mot me lacéra. Je bondis, la giflée au écho de maman. Froid? J'ai saigné pour toi, idiote. Couvrant tes dettes, mentant pour tes absences. Silence. Puis, elle rit, amère, et maintenant? Tu as gagné. Tout le monde me hait. Heureuse? Non, pas heureuse. Vide. Julien rentra ce soir-là, trouva les valises de Camille au pied de l'escalier. Je pars chez une amie à Lyon. Adieu, grande sœur. Elle m'embrassa la joue, lèvres froides comme la mort. La porte claqua, et maman s'effondra en sanglots. Julien me serra, c'est fini? Fini? La vengeance est un serpent qui se mord la queue. Les semaines passèrent en routine aigre. Travail chez LVMH, collection printemps, défilé où les modèles en blanc me hantaient. Julien s'éloignait, dîner tardif, affaire. Un soir, je fouillais son téléphone ironie baby, message à Camille. Désolé pour le mal. On parle? Mon cœur s'arrêta. Pas elle. Pas encore. J'appelais Antoine, surveille-la. Si elle approche Julien. Il rit, t'es parano. Mais ok. La craquelure vint lors d'un dîner d'affaires. Un collègue mentionna, ta sœur fait scandale dans un article de Libé. La voleuse en blanc au point. Je ris, mais intérieurement, le doute rongeait. Étais-je la victime, ou le bourreau? Une nuit, je rêvais d'elle, enfant, nous partageant un lit, riant aux contes de fées. Réveil en sueur. Vengeance accomplie, mais à quel prix? Automne s'installa, Paris se parant de brume et de feuilles mortes, miroir de mon âme fanée. Julien et moi glissions vers un mariage de façade, dîner silencieux au Fouquet's, sexe mécanique, regard fuyant. Parlons thérapie, proposa-t-il un soir, vin rouge tachant ses lèvres. Thérapie? Pour qui? La victime ou l'empoisonneuse? J'acceptais, session chez une psy du Marais, une femme aux lunettes rondes et à l'accent alsacien. La jalousie fraternelle est un feu, Élise. Vous l'avez attisé. Attisé? J'avais brûlé la maison. Camille, de son côté, sombrait. Rapport de maman, Lyon, un studio minuscule, job freelance en graphisme échec. Elle boit, Élise. Et appelle Antoine la nuit. Antoine, mon allié improbable, confirma, elle est perdue. Blâme-toi. Blâme? Je raccrochai, furieuse, et fouillai plus profond. Un soir, hackant son compte Insta via un oubli de mot de passe, vieux truc d'enfance, je vis, post cryptique, blanc comme les mensonges, followers en chute. Puis, un DM à Julien, besoin de parler.
Pour Élise. Mon sang se glaça. Je confrontai Julien, tu la vois. Il avoua, penaud, juste un café. Elle veut s'excuser. S'excuser? Le piège se refermait sur moi. Je payais un détective privé, un ex-flic bourru nommé Raoul, pour la filer. Rapport quotidien, Camille à Lyon, meeting avec galeriste et un voyage à Paris. Rencontre avec un avocat brun, nota Théil. Julien. Je bouillonnais, préparais mon contre-coup. Noël approchait, famille réunie chez maman. Invitation forcée, viens, Élise. Pour guérir. Guérir? Ironie. Camille arriva, amaigrie, robe grise anonyme. Échange de regards, haine muette. Au sapin, sous les boules de verre, elle murmura, joyeux Noël, sœur. Pas de blanc cette fois. Je ris, la couleur te va mal de toute façon. Dîner tendu, dinde farcie, vin de Bordeaux, silence coupant. Maman tenta, on oublie. Oublier? Impossible. La nuit, insomnie. Je descendis à la cuisine, trouvai Camille fumant à la fenêtre. Pourquoi, Camille? Pourquoi Antoine? Elle exhala, fumée dansant comme un spectre. Parce que tu l'as eu facile. Moi, je me bats pour chaque regard. Il m'a vu, Élise. Toi? Tu commandes. Vrai? Peut-être. Et Julien? Elle haussa les épaules, innocent. Juste écoute. Écoute? Le doute s'insinua. Mais le lendemain, Noël pluvieux, Raoul appela, elle a vu Julien hier. Hôtel du Louvre. Preuve photo, café, rire. Mon monde s'effondra. Je rentrai furieuse, accusai Julien, traître. Il n'y a, c'était pour t'aider. Elle veut une thérapie commune. Mensonge? Vrai? Je quittai la maison, errai dans Paris nocturne, Tour Eiffel scintillant comme un mensonge. Seul dans un bar du quartier latin, absinthe brûlante, je planifiai l'acte final. Appelez Antoine, aide-moi. Séduis-la encore, brise-la. Il refusa, t'es malade, Élise. Malade? Oui. De rage. Puis, idée, contacter Lucas. Nouvelle photo. De sa chute à Lyon. Il fouilla, trouva, elle, ivre, dispute publique avec un ex. Montage, la sœur maudite. Posté anonymement sur un forum mode. Le backlash fut swift. Camille m'appela, voix brisée, c'est toi? Arrête, Élise. Je suis au fond. Pitié? Non. Tu as commencé. Elle raccrocha. Maman, monstre. Julien partit, je t'aime, mais pas ça. Seul, je m'effondrais. Vengeance totale, solitude absolue. Hiver mordit Paris de ses crocs glacés, et moi, nu dans mon armure fissurée. La maison familiale devint prison, maman, muette de reproches, Camille, revenue, ombre errante. Julien? Parti chez un frère à Bordeaux, texto sporadique, réfléchi, Élise. Réfléchir? Trop tard. Le travail s'effilocha, erreur chez LVMH, collègue évitant mes yeux. Scandale familial, chuchotait-il. Je démissionnai, prétextant au burn-out, et m'enfermai. Les nuits étaient des abysses, rêves de blanc souillé, de rire d'Antoine, de Camille enfant tendant la main. Un matin, Psy m'appela, venez. Seul le pardon libère. Pardon? Absurde. Mais j'y allais, cabinet lambrissé sentant le vieux bois. Vous avez gagné la bataille, Élise. Perdu la guerre. Guerre? Contre qui? Moi-même. Camille frappa à ma porte un soir de gel. Parlons. On s'assit, thé fumant entre nous. Je t'ai haï parce que j'étais invisible, avoua-t-elle. Maman te voyait, moi, non. Vrai? Souvenirs affluèrent, cadeaux égaux, mes amours biaisés. Et Antoine? Je demandai. Une erreur. Pour te blesser. Blessure partagée. Larmes coulèrent, nôtre. Pardon, murmura-t-elle. Pardon, renvoyai-je. Julien revint, après appel désespéré. Si on recommence? On tenta, thérapie couple, promenade saine. Camille s'éloigna à Lyon, vrai cette fois,
atelier florissant. Maman sourit enfin. Moi? Cicatrice restait, mais guérie. Le blanc? Symbole non plus de haine, mais de nouveau départ. 1 an plus tard, baptême de leur fille Camille et un nouvel amour. Elle en gris perle, moi, ma reine en bleu ciel. Flash bienveillant. Vengeance? Un chapitre clos. Paris, éternel, nous pardonna ces drames.